vyšla. Máte skvělý čapku? Masters 2016. Predstavili sa nám prvé dva týmy a srdečne tu vítame ako vás, divákov, tak aj hráčov. Tu vedľa mňa sa nachádza Navid Gill, je to otec českého koňského pola, lebo koňského pola v Čechách, tak už zatlieskajte, Navid Gill! Ešte aby som upresnila, tak Navid Gill je pořadateľ tohoto poloturnaja na snehu, ktorý je ojedinelou akciou v Českej republike a organizátorom je Prestige Models. Sú Tailor Made Events agentúrou a pripravili pre vás nezabudnutelné 2 dní koňského pola na snehu. Davide, poďme si predstaviť týmy. Okay, for the people who don't speak Czech, you have me to speak English for you. So, I'm going to introduce the teams. No laughing. Okay, wait. These are serious players. Okay. Wait, please. Ešte by som to chcela privítať. Totižto, a teraz myslím, že Ondřej Špačka za Prestige Models. Ondřej Špaček. Dobrý den. Máme velikou radost, že spolupráce s Gill Polo se rozvinula z partnerství předchozích 2 ročníků do exkluzivní organizace z naší strany a je nám velkou ctí. S Navidem jako pořadatel jsem na této krásné události podílet, takže hodně zábavy, budeme rádi, když se vám to bude líbit. Ďakujeme veľmi pekne. Toto ešte niečo? Samozřejmě my budeme o kousek víc fandit našemu Prestige Models polo týmu, ale věřím, že i oba 2 zbývající budou fantastické. Skvelé, ďakujeme veľmi pekne, držíme palce všetkým 3 týmom. OK, Navid. Now it's your time. Music! No, okay. Starting on the right team. Prestige Models team. Červený tým je tým Prestige Models. Player number 1, Chaz Taylor! Hráč číslom 1, Chaz Taylor. Už jede, umí jezdit na koní. Chaz. Yeah. I'm insulting you in Czech, Chaz. Okay. Right. Most people do in English. Okay. Second member of the red team, Martin Stegman from South Africa. Hráč číslom 2 je Martin Stegman z Jižnej Afriky a jeho handicap je +1. Handicap je +1. Pokud se nezměnil od včera, třeba nezhoršil. Kapitán týmu, captain of the team, John the Big Man Bunn. Kapitán týmu je velký chlap John Bunn. John, the biggest man here of all our polo players, with the exception of our umpire, who would like to have a few words with John later on. Čo si hovoril, že John je najväčším hráčom? John je největší hráč jako kvůli jako jeho. Jo, já jsem myslela, že jako... A jeho handicap je +2. Jeho handicap je +2. His handicap is 2, so once again, Chaz Taylor, do your wave. Martin Stegman away, John Bunn away. We have a handicap of 4 for the red team. Červený tým má dokopy handicap 4. Takže držíme palce týmu, červeného týmu Prestige Models. Okay, so now we introduce the blue team.
who are going to play against the red team, Team Ilan Skis. They are with the youngest player of the tournament, player number 1, Marta Mrka from Poland. Ano, máme tu teda, je to tým Špindlerů Mlín a toto bola hráčka Marta Mrka z Polska. Je handicap je -1. Jak si to říkal? Team Ski Area. Aha. Okay. A je to z Team Ski Areal Špindlerů. It is Team Ski Area. Player 2 for Team Ski Areal, Helle Rugard from Denmark with a handicap of -1. Helle Rugard z Dánska číslom 2, handicap -1. Ella, we're very proud that you're here today with us. Good luck. Now we introduce the captain of the team, Mike Howe. Mike, the player Howe, as he likes to be called. He likes to play a lot with Lorna, his partner. And this man is the highest handicap player we have here with a handicap of 5, Mike Howe, all the way from England! England z Anglicka má najlepší handicap zo všetkých hráčov. Jeho handicap je +5. Let's hear a round of applause for the blue team! Yeah! Pre modrý tým, ktorý hrá za Skiara Špindlerů Mlín. Okay, I will introduce the last team who will play after this game. Team Ilansky. And we have position number 1, handicap of zero, handicap of 0. From the Czech Republic, Johan Smula! Hráč s číslom 11 České republiky, Johan Smula. Jeho handicap je 0. Moving along, we have player number 2 all the way from Saudi Arabia by way of Australia, coming to visit us today. He represents a super charity, which we'll talk about later, called Superbug Polo Slayers. Hossam Zawawi, handicap 0. Až z ďalekej Saudskej Arábie, ale žije teda v Austrálii, pricestoval hráč s číslom 2, Hossam Zawawi, má veľmi zaujímavú charitu, o ktorej ešte dnes budeme hovoriť a jeho handicap je -1. The captain of the ski area team. Elan. Sorry, of Elan. No problem, you are very nice man, it's okay. Lenka říká, že jsem hodně stále člověk, ale mám krásný zádyček. Si nějak dítě překládá, ne? Sorry, Ilan, Kevin, the boy, Shaw from England! A kapitán týmu Elan je Kevin Shaw z Anglie a jeho handicap je +1. Toto je zelený tým, ja by som chcela poprosiť pani Lucii Havlíčkovou, ktorá by to mala byť. Lucie, predstavte nám Elan. Dobré odpoledne, tak ke značce Elan bych chtěla říct jenom to, že jsme v loňském roce oslavili 70. narozeniny a výhradním dovozcem a distributorem značky Elan pro Českou republiku je brněnská firma Inasport, pro kterou samozřejmě jsou významná veškerá ocenění, která sbíráme od odborníků, ale samozřejmě těmi nejdůležitějšími jsou ty, které sbíráme od vývozu celkově na svátých nebo justičních. Takže dnes by nám mohol pribudnúť nejaké, teda zajtra, nejaké to ocenenie aj v koňskom pole. Dokonce s tím počítáme, proto jsme ostatně i tady a jenom přeji našemu týmu, aby se mu dařilo. Go for it, guys! Well, there you go, from the lady of Ilansky. Go for it, guys. Kill. Okay, green team off the field, please. And we're going to introduce the umpire of all the games once the green team has left the field, because he's going to make a big run around the field. Patience, Gabo. Thank you. All the way from Hungary, has his own polo club in Hungary, has a handicap of 1, probably should be 2 by now. Gabor Shagadi
Hungary. Dámy a páni, toto je rozhodca dnešných aj zajtrajších zápasov Gábor Šegedy z Maďarska. Takže rozhodčí Gábor Šegedy. Well done, thank you, Gábor. Okay. Dámy a páni, takže v tejto chvíli sme vám predstavili všetkých hráčov. Ešte skôr, než sa dostaneme k prvým zápasom, tak by sme tu mali tak nejak mať slávnostný prípitok. Áno, prosím ťa, môžeme sa na to vrhnúť na slávnostný prípitok, aby sa všetkým hráčom darilo. Ale neviem, aký má zmysel pripíjať si. Aby nám bolo teplej. Takže poprosím teda za organizátorov pana Martina a Ondřeje Špačka z Prestige Models, poprosím Davida Gila. Ako? Áno, ďakujem. Davide? Davide, tak čo popraješ hráčom? Tak, já vidím, že dneska u nás to červený tým jako mají lepší výkon, ale uvidíme. Ten profesionální hráč z Anglie mají taky největší handicap tady, tak asi už něco ukázá. Samozřejmě on to všechny zamluvili dřív, to bude taktika, strategie, takže uvidíme. Uvidíme, jestli Michal říkal správně jeho týmu, aby Johnny vyhrál. Občerstvite sa s nami vo fanzóne, dajte si Frisco, Kingswood alebo Pilsner Urquell za symbolické ceny. Takže na zdravie, nech sa týchto 2 dní... Thank you so much. Vydariať. Czech Snow Polo Masters 2016 začína teda. Na zdraví, na vás všechny. What do you call the people standing behind the goal?